Mwl llwch volcanig o Wlad yr Ia, am 9:00 nos fory, fe gwn i farn yr arbenigwyr ar effeithiau argyfyngus y llosgfynydd. Yn mynd i'r afel ar Etholiad nawr, dyma Mai Davies. Mae'r manifestos wedi cael eu cyhoeddi a'r ymgyrchu wedi dechrau. Heno, rydyn ni yn Rhuthun i gael barn rai pleidleiswyr, a hefyd dadansoddiad Rod Richards o ymgyrch Etholiad Plaid Cymru. Ti wedi darllen y rybys, e? O, mae'n lyfr campus, llyfr campus. Adam in Wonderland. Adam ar ei orau, fyswn i'n dweud. Cewn ni weld nawr. Cewn ni weld yn wir. Ond a fydd Plaid Cymru ar ei gorau yn yr ymgyrch seneddol yma. Ers 2007, mae Plaid wedi bod yn bartneriaid gyda Llafur mewn Llywodraeth Glymblaid a Mai Caerdydd i blas cynta ar bŵer. Nawr mae'n breuddwydio am Senedd Grog yn San Steffan hefyd. Dyma Dylan Iorwerth. Chydig dros 10 mlynedd ar 20 yn ôl y stori, mi roedd yna bethau rhyfedd iawn yn digwydd fan hyn. Aelodau Seneddol Plaid Cymru'n dod i fewn trwy un drws. Cledwyn Hughes o'r Blaid Lafur trwy drws arall i fargeinio'n dawel bach. Bryd hynny, efo Llywodraeth Lafur yn dal gafel mewn grym gerfydd blaen y wynedd oedd wedi cnoi, dyma oedd cynnig Plaid Cymru. Mewn ni gefnogi'r Llywodraeth, os rhowch chi neu ddau o bethau i ni. Eleni mi fyddai Ieuan Wyn Jones ac Elfyn Llwyd wrth i bodd yn cael cyfle tebyg. Felly rhag ofn y bydd angen trafodaethau dirgel, mi fyddai'n syniad da iddyn nhw brynu 2 het, 2 sbectol haul, ac 1 moustache. Sy'n angen un o hynny ar Mr Llwyd. Ond dyma'r 3 pheth pwysicau i Blaid Cymru yn yr etholiad yma. Abacus, camera teledu ac ysgol. 2 job i'r abacus. I ddechrau, mi fydd angen sums ofnadwy o gymleth i gael yr union sefyllfa lle bydd dyfodol y pleidiau eraill yn ei dwylo nhw. Yn ail, mwyn cael mwy o ddylanwad, mae'n rhaid cael mwy o seddi, ac mae angen yr abacus eto. Achos i Blaid Cymru mae'r gwahaniaeth rhwng buddigoliaeth fawr a chwaer yn denau iawn. Collin fel yn Arfon lle mae'r ffiniau'n newid ac iddyn nhw mi fyddai hynny'n drychineb mawr. Enillyn fel Môn i hen sedd ac mi fyddai gan Gymru ryfeddod arall. A chamra teledu, mwyn ennill seddi, mae'n rhaid cael sylw. Ac gan nad ydyn nhw yn cael ymddangos ar y teledu efo'r hogia mawr, mae'n rhaid i Blaid Cymru chwilio am eu lluniau hunain. Mi ddaw'r ysgol yn handi os bydd i fel 1979 unwaith eto, a hithau'n Senedd Grog. Bryd hynny, mi fydd Plaid Cymru fel hogia bach y pentra yn trio dringo i fewn i stad y byddigions. Mi fydden nhw'n defnyddio'r ysgol fach i drio dringo dros y wal a dwyn cwpl o falau mawr coch. Y peryg wrth gwrs ydy y bydd rwy'n yn dod heibio a rhoi cic faslau i'r ysgol. Nid y Senedd fydd yn grog bryd hynny. Golwg unigryw Dylan Iorwerth. Wel, nos Iau diwethaf oedd Plaid Cymru wrth gwrs ddim yn rhan o'r ddadl dyledu hanesyddol rhwng Clegg, Cameron a Brown. Wrth gwrs, y cwestiwn pwysig yw, ydy dadleuon fel hyn yn cael unrhyw effaith ar bobl? Wel, mae gennym ni 3 fan hyn, dyn ni heno. Helo, noswaith dda i chi gyd. Welwch chi'r ddadl ar y teledu? Rhywbeth yn ei do. Do, beth chi'n meddwl yna fe, Peter? Lol. Lol. Clwydda. Clwydda? Ie. Ie, dwi'n bod Falle bod Clegg wedi dod allan yn ysdi oedd o'n falle'n siarad yn fwy tuag at bobl gyffredin mwy nag oedd y ddau. Dwi'n bod Cameron wedi gwneud job eitha gwael o'n i, ond... Ydych chi'n credu Clegg? Na, dim rili, na, achos os di o'n meddwl na'r unig beth mae gofalwyr yng Nghymru angen ydy 1 wythnos o resbait y flwyddyn, dwi'n meddwl bod o'n
hollol byw mewn byd Oedd siarad beth i gyfalwyr, oedd chi'n Oedd, o'n ofalwraig i'n eich fach mam? yn dod i bod yn falwraig a dwi wedi gweithio fo gyfalwyr ar hyd fy mywyd. A wrth gwrs mae cael respite a amser off, ond lle mae o? Da ni wedi bod am flynyddoedd yn gofalu a mam a dim math o ofal ar gael. A da ni'n gwynebu toriadau cyhoeddus erchill. Chi'ch tri ddim yn sicr fel ych chi'n mynd i bleidleisio tro yma. Peter, ti wedi pleidleisio ar blaen i'r blaid lafur? Do. A tro yma? Ddim yn gwybod. Dim cliw. Ti mas o waith ar y foment, yn Ar y ddi-waith. funud, yndw. Wyt ti'n gweithio yn Ynys Môn, Aluminium Môn? Mae'r blaid lawr wedi gwneud decision i fynd efo niwclear ar y funud. Sam tir wedi cael ei droi na byd fel la. Efo Wilfa B yn dod i Sir Fôn. Ond ydy o dipyn bach rhy hwyr i fi fy hun, felly ddim i'r plant. Ond beth sy'n cymryd mor hir i ddod o fo i'r wlad, i ddod yn onast efo chi. Beth ydy'r sector gyhoeddus na beth mae lot o bobl yn pryderu amdano? Ti'n athrawes. I ti'n becso bod y toriadau mynd i effeithio faint o arian mae'r cynulliad yn cael o'r trysorlu, so felly bydd yn effeithio? Un peth dwi sydd yn mynd i'n newid ffordd dwi'n bleidleisio, dwi'n meddwl, ydy sut mae pethau mynd i weithio o San Steffan tuag at y cynulliad o ran pres, fel bod yna fwy o bres wedyn yn mynd i addysg, ydy newid o lafur i dydych i'r toriad yn mynd i newid. Be fydd y sefyllfa os da ni'n mynd i fod yn Senedd Grog? Ydy o'n mynd i gael mwy o effaith neu llai o effaith ar y pres sy'n dod mewn i addysg yng Nghymru? I chi'n meddwl bod y Llywodraeth wedi wasto arian mewn llefydd eraill a dyle'r pleidiau fod yn gaddo gwario arian mewn gwahanol llefydd na maen nhw'n gaddo ar y foment? Expenses. Oes hwnna wedi cael effaith arno fel ych chi'n meddwl am gwleidyddiaeth? Ond mae'n jyst dangos i chi sydd fath o bobl ydyn nhw i ddweud y gwir. I gyd, bob plaid? Pob un. Dwi'n meddwl bod yn annog pobl i fynd i bleidleisio. Rhywbeth fel yn digwydd, yn enwedig i rywun fel fi sy'n dechrau dod efo diddordeb mewn gwleidyddiaeth ar y bethau fel yna. A hynny'n digwydd yn sydd bin, a ni'n meddwl, pwy dy'r bobl yma, da ni'n gofod i drystio i redeg yn gwlad ni. Mae hynny'n ei ddifyr yn dydi, achos yn gyffredinol mae'r 10-15 mlynedd ola wedi bod yn gyfnod o fod yn farus. Ac i ryw raddau, dwi'n ffeindio fi'n yn od yn amddiffyn y gwleidyddion i ryw raddau fa yma. Achos mae yna lot o hynna'n mynd ymlaen, mae'n lot o feisydd. Dwi'n meddwl, yn y diwedd, da ni yn disgwyl i wleidyddiaeth fod yn onest, a dydy o ddim na chdi, dyna ydy'r broblem. Wel, mae cwpl o snosau gyda chi benderfynu fel i bleidleisio. Diolch o galan am ddod i siarad ni heno. Croeso. Pan gath yr etholiad i alw, fe ofynon ni 4 gwleidydd profiadol i ddewis un blaid wleidyddol ar hap. A heno tro Rod Richards yw i fwrw golwg ar Blaid Cymru. Yn yr etholiad cyffredinol diwetha, fe enillodd plaid 2 sedd yn San Steffan. Ond beth mae Rod yn meddwl am ei gobeithio'n tro yma? Rod Richards yn enw i, rwy'n gyn aelod seneddol, yn gyn weinidog yn Llywodraeth John Major, a hefyd yn gyn aelod o'r cynulliad. Ond dwi wedi ymddeol o wleidyddiaeth ac o fideo gilydd yn cynnig sylwadau gwbl annibynnol a ffeg ar bob plaid. A dyna pam rwy yma yn gwneud y rhaglen hon ar gyfer S4C. Mae athroniaeth Plaid Cymru i'w gael yn y llyfryn hwn gan i cyn aelod seneddol Adam Price. Rwy wedi penderfynu edrych ar yr hyn mae Plaid Cymru yn credu sydd yn bwysig yn yr ymgyrch hon. In this election, Plaid is determined to burst that Westminster bubble. Wel, mae ni yn Aberdâr. Wedi dod yma i siarad â David Tristan, sydd yn un o ddarpar ymgeiswyr Plaid Cymru. Nifer o bethau wi eisiau codi gydag yn enwedig y ffaith bod Plaid Cymru yn gobeithio bydd na Senedd Grog ac felly yn gallu pwyso ar y prif weinidog newydd, pwy fydd i gael pethau maen nhw yn credu gallan nhw gael, megis rhagor o arian i Gymru. Wel, cawn ni weld. Hi.
Hei Erod, croeso cynnes iawn i Gwm Cynnes. Diolch yn fawr, diolch yn fawr. Ti wedi gallu'n y rybys i? O, mae'n lyfr campus, Rod, llyfr campus. Adam in Wonderland. Adam ar ei ore, fyswn i'n gweud. Cewn ni weld. Cewn ni weld yn wir. Pwy fydde well ych chi o fod trafod gyda? Cameron neu Brown? Wel, byse well gyna i drafod gyda'r Blaid Lafur, oherwydd dwi'n credu bod gwerthoedd y Blaid Lafur yn agosach i werthoedd Plaid Cymru. Felly, fe fyddech chi'n cefnogi y Blaid Lafur yn codi yswiriant cenedlaethol, Na, fyddech chi? be dyn ni wedi dweud yn glir iawn. Allwn ni drafod... Cwestiwn yw, odych chi'n mynd i gefnogi codi yswiriant cenedlaethol? Ie neu na? Be dyn ni'n mynd i wneud ar fusnesau bychain, yw dyn ni'n mynd i edrych... Yswiriant cenedlaethol yw'r cwestiwn. Odych chi'n mynd i ateb e, neu peidio? Odw, os rwch chi 30 eiliad i fi, na i ateb y cwestiwn. 30, oce. Ac allwch chi roi timer arno fe. Y peth cyntaf sy'n angen ar fusnesau yw'r ryddhad treth. Achos mae hwnna'n bwysig iawn mwyn rhoi y cyfalaf iddyn nhw ffynnu. Yr ail beth sydd angen ar busnesau yw cronfa mentro cyfalaf sylweddol yn y sector breifat yma yng Nghymru yw cefnogi nhw. Y trydydd beth sydd angen yw rhaglenni fel Proact a React i gefnogi'r llywodraeth yna. Ac wedyn mae rhaid edrych ar y system dreth yn fwy eang. Ac os oes angen codi treth, fel treth yswiriant, fyddwn ni'n fodlon cefnogi hynny cyn belled bod y threshold treth yn cynyddu o 1000. 30 eiliad. Na, ydych chi ddim wedi ateb y cwestiwn. Ydych chi'n barod i fod yn blwyfol a dweud bydd dim angen arfer niwclear arno ni mewn 20 mlynedd, os ydych chi ddim syniad beth fydd y bygythiad. A pe bai bygythiad fel yna yn codi mewn 20 mlynedd, a pawb yn gwrando arno chi, bydde dim amddiffyn gyda ni. Dych chi ddim yn ymladd terfysgwyr ryngwladol gyda'r arfau niwclear. Be dych chi'n ymladd nhw gyda yw cydwybodaeth a gyda lluoedd effeithiol, proffesiynol. Beth fydd anghenion amddiffyn mewn 20 mlynedd? Wel, Dych chi ddim yn gwybod ydych chi? Does neb yn gwybod, ond dyn ni'n gallu troi at arbenigwyr yn y maes sy'n dweud... Pwy chi'n troi ato? Wel, dwi'n troi at rai o'r arbenigwyr byd eang y maes diogelwch ac ati. Mae yna nifer o awduron... Cyfranwyr i'r golwg Na, maen nhw'n sgwennu ar bethau gwleidyddiaeth rhwngwladol ac am arfau niwclear. Felly, does neb yn cynghorydd Plaid Cymru ar faterion amddiffyn, ac eto, i chi'n barod i broffwydo beth fydd anghenion amddiffyn Prydain mewn 20 mlynedd. Wel, dyna beth oedd terrier bach, os bydd oedd terrier bach eriod. Nes i fwynhau na. Mae yna duedd iddo fe beidio ag ateb cwestiynau. Ond mae'n amlwg bod lot yn ei benne. A hefyd, beth da sydd i am fod yn wleidydd, dyw e ddim yn mynd i adael i bobl fwliau ne. Ac mae hwnna'n beth da. Right, next stop, Llanelli. Mynd i weld Myfanwy Davies. Terrier bach arall wedi clywed yn cael ei weld. Mae busnes ydych chi erbyn hyn? O, mae'n pigo lan nawr, mae'n pigo lan. Pe bai Cameron yn dod yn brif weinidog, oeddech chi'n meddwl a bod Plaid Cymru eisiau dod nid i gytundeb ag ond cael rhywbeth mas ohono fe, cynnal fel prif weinidog. Ond i fydde fe'n anodd i Blaid Cymru gynnal Toried yn Llundain a Llafur yng Nghaerdydd? Na, dwi ddim yn meddwl. Mae'r trefniant yn gwbl gwahanol. Fyddwn ni ddim yn cynnal y Toried yn Llundain. Be fyddwn ni'n neud bydde cytuno i beidio pleidleisio yn erbyn y gyllideb ac i beidio pleidleisio mewn no confidence motion. Fyddwn ni ddim yn cefnogi pob syniad oedd ganddyn nhw a mae'n siŵr fyddwn ni'n gwrthwynebu y mwyafrif llethol ohonyn nhw mwyn amddiffyn yn cymunedau ni. Helo, shwmae, shwr i chi? Sa'n gwybod pwy ffordd fi'n mynd o? Lyflu siarad o chi. Syni ti eleni nôl fel nes ymlaen. Na, wir i ti, mae werth i bleidlas. Oeddech chi'n credu taw un o'r problemau mwyaf i chi'n mynd i gael yw'r ffaith bod Plaid Cymru yn ystod y blynyddoedd diweddar yma wedi troi cefnau efallai
ar eu cefnogwyr silog. Enghraifft. Bod na bach yn gryf. Enghraifft. Chi wedi newid eich meddwl ar ynni niwclear ar ynni Smôn. Chi wedi newid eich meddwl ar ffioedd myfyrwyr achos bod y blaid lafur y Llywodraeth o fan hyn wedi bwlian chi. Ysgolion bychan Cefen Gwlad, marinas, mae referendwm dan fygythiad. Iawn, gai ateb sio fa? OK, gret. Wel, nad yw'r blaid heb newid i pholisi ar ynni niwclear. Mae yna sefyllfa anodd iawn ar Ynys Môn. Mae'n ardal o dlodi sylweddol iawn. A o achos yr atomfa, mae yna gorddibynniaeth ar yr atomfa ynglyn â'r ffioedd dysgu. O'n i mwyn sefyllfa amhosib o ran achos bod y sefyllfa ariannol wedi newid dros Brydain cyfan. A mi wnaethon ni wneud y penderfyniad onest mewn cyfarfod anodd o'r Cyngor Cenedlaethol y byddwn ni nad oedden ni ar yr adeg yna yn gallu ffordo fa. Oedd yn well dyn ni o ran hybu cydraddoldeb, roi'r arian mewn i addysg blynyddoedd cynnar mwyn gobeithio y byddai pob plentyn yn Cymru yn cael yr un cyfle. Mae bod mewn Llywodraeth yn golygu penderfyniadau anodd ydy we. O, di wrth gwrs bod ond ynglyn â referendwm, wel, dyn ni ddim yna eto, ydyn ni. Diolch yn fawr. Croeso. The Gambler. Nad Adam Price ysgrifennodd y llyfr hwn, mae Plaid Cymru yn gamblo yn yr etholiad yma. Mae nhw'n gamblo ar Senedd Grog. Yn anffodus, wi yma yn edrych ar y ffigurau. Mae Plaid Cymru yn dweud yn bod ni yng Nghymru yn gosod mwy mewn i'r trysolus nag ni'n gael allan. Dwi'n amau bod hynny yn wir ac wy'n mynd i brofi hynny achos wy'n credu yn bod ni yma yng Nghymru yn cael biliynau mwy mas o'r trysorlus nag ni'n talu i fewn mewn trythu. Gynhadledd i'r wasg gan Blaid Cymru nesaf, maen nhw'n lansio i manifesto. Yn anffodus, mae Ieuan Jones, arweinydd Blaid Cymru yng Nghymru, wedi gwrthod neu cyfweliad a fi ynglyn â rhywbeth sydd yn y marn i beth bynnag yn bwysig dros ben i wylwyr a phawb yng Nghymru. Hynny yw, sut mae yn mynd i gael ragor o arian mas o'r Llywodraeth nesaf yn Llundain. Ond dwi'n gobeithio cael fi gyfle i ofyn cwestiwn iddo fe yn y gynhadledd yma nawr. Croeso mawr iawn i chi i ganolfan y mileniwm ar achlysur cyhoeddi manifesto Plaid Cymru. Rod? Un o'ch amcanion chi ar gyfer y Senedd nesaf yw i newid sail fformula Barnett. Ond oeddi ddim yn ffaith bod Cymru'n cael tua 10 biliwn o bunnau y flwyddyn oddi wrth o wladwriaeth les. Nawr, pe bai chi yn dod i fewn i drafodaethau gyda unrhyw lywodraeth, mae'n bosib, ond nid yw e, fe allai Cymru ddod mas o'r trafodaethau hyn yn cael llai o arian nag ni'n cael nawr. Wel, wrth gwrs, dyn ni ddim yn derbyn hynny, Rod, a nid yn ni'n unig sydd yn deud hynny bellach. Mae yna 4 adroddiad gwbl annibynnol. Mae Comisiwn Holtum yng Nghymru yn dweud bod fformula Barnett yn anheg i Gymru. Mae Comisiwn Coleman yn yr Alban hefyd yn deud bod yn anheg i Gymru. Mae adroddiad gan y Pwyllgor Cyfiawnder yn y Tŷ Cyffredin yn deud bod yn anheg, a mae yna Pwyllgor yn y Tŷ'r Arglwyddi. 4 adroddiad bellach yn dweud bod yn anheg, oherwydd nad ydy o ddim ar sail tegwch ac ar sail anghenion. Fe ges i'r cwestiwn i fewn ac fe ges i ateb gan Ieuan Jones, ond ni atebodd y cwestiwn o gwbl. Nath e ddim cyfeirio at y wladwriaeth les a nath e ddim cyfeirio o gwbl at y ffaith bod Cymru yn elwa 6 biliwn o bunnau y flwyddyn o'r trysorlus. Mor uchelgeisiol yw amcanion Plaid Cymru, Senedd Grog a'i peidio, dyn nhw ddim yn mynd i gael rhyw lawer o ddylanwad ar yr hyn sydd yn digwydd. Ond ar ôl dweud hynny, beth sydd yn galanogol iddyn nhw, mae ganddyn nhw griw o
ddarpar ymgeiswyr da, rhai ohonyn nhw yn onest. A hefyd mae yna frwdfrydedd a gobeith yn ddyn nhw. A felly, yn credu palu ymlaen yw'r neges i Blaid Cymru. Elfyn Llwyd ydy arweinydd y blaid yn San Steffan. Is i draw i'r Bala yn gynharach i'w holi am ei manifesto. Llai ofyn i chi'n gynta, ni'n debygol o benni lamrwy'n sefyllfa le mae Senedd Grog gyda ni. Pa ddylanwad allai Plaid Cymru gael ar Senedd Grog? Wel, eitha dylanwad mewn gwirionedd, da ni wedi bod yna o blaen, fel y cofiwch chi, yn 1974. Plaid Cymru oedd yn dal y grym mewn gwirionedd ac y pris yn y fan honno ar ran Cymru oedd cael iawndal i'r glywir. Yr ail beth yn ôl yn 92 pan oedd Llywodraeth Major yn methu cael mwyafrif ar gyfer mesur Maastricht ac oedden ni o'i blaid o, fe gafwyd sawl peth yn y fan honno, felly da ni wedi cael profiad o fod yn y lle yna. So beth sy'n mynd i fod ar y ford? Beth yw'ch blaenioraethau chi? Mewn unrhyw drafodaeth? Y blaenioraethau ni yn syml iawn mewn unrhyw drafodaeth yn gyntaf oll, mae rhaid i ni gael gwell trefn ar bensiynau i'r henoed, mae rhaid i ni gael gwell trefn ariannu i Gymru, a mae yna 4 pwyllgor wedi dod i'r canlyniad bod ni'n gywir, bod ni'n cael barcian sal. Mae rhaid ni gael mwy o ymdrech cyn bellad yma cael yr is-adeiledd, trafnidiaeth ac yn y blaen, cyn arbennig trydaneiddio rheilffyrdd ac yn y blaen. Rhai o'r pynciau fydda'r rhaid i ni roed ar y bwr i drafod mewn unrhyw fath o ddealltwriaeth efo unrhyw fath o lywodraeth. Wel, mae rhan fwy o bobl yn pryderu am yr economi. A edrych yn eich manifesto chi, sy'n ffigur yna fe? Nag yn y blaid lafur chwaith na'r toriad. Wel, na, fi siarad chi bod eich manifesto chi... Ddim yn arferol i wneud o mai, dyna di'r rheswm gwylodol. Wel, na ddim wir, mae'r Democratiaid wedi ffigurau yn eu manifesto nhw. Ydy o'n arferol, mae'n anarferol, maen nhw wedi gwneud o un waith. Felly mae dech chi mond yn ateb yn gwestiwn. Chi ddim yn meddwl bod yn syniad da i weith o bobl le mae'r toriadau mynd i ddod yn y sector gyhoeddus pryd mae'r toriadau mynd i ddod? Da ni'n meddwl er enghraifft bod yna lot o wastraff yn ganolog yn San Steffan. Sbiwch chi ar 800 o bobl fel troellwyr y spin doctors yma mewn un adran o Llywodraeth yn unig. Dwi'n ddim yn mynd i arbed lot o arian. 800 o bobl, wel, da chi am i mi atab o ddifri? Wel, chi'n gweud bod na mynd i arbed lot o arian. Da ni'n deud bod Trident, neu di ffwrdd Trident sydd yn rhywbeth sydd ddim o'i angen, yn mynd i gostio 6 i 7 biliwn y flwyddyn o arbediad. Ie, ddim yn mynd i ddigwydd. Mae'n bosib iawn y bydda fo'n digwydd. Wel, da ni'n dadla y dylid gwneud hynny. Ie, ond mae dylid fe wneud a bod yn mynd i ddigwydd yn wahanol. Da chi'n gwybod hefyd mai, gobeithio, bod ni wedi bod yn erbyn mynd i Afghanistan o'r dechrau un. A da chi'n gwybod faint mae'n gostio gadw'r milwyr yn Afghanistan? Y diwrnod? 7.2 miliwn o bunna. Rwan ta, dowch ar hogi adra. I ba bwrpas maen nhw'n colli bywyda. 7.2 miliwn y dydd arbediad. Dyna chi arbediad go lew, ynddo? O'n i'n edrych ar rai o'r polisi economaidd, a mae un sy'n pyslo fi. Uchafswm cyflog, maximum wage. Pam? Syniad ydy hwnna. Pam tydi fe mewn os tydi syniad? Syniad oedd hwnna, oedd rhyw fath o syniad, rhyw adwaith i'r ffaith bod y bancwyr yn parhau i gael y bonuses yma, parhau i gael eu talu ymhell gormod arian mewn sefyllfa ac yn wir mae arian cyhoeddus. Pam ddod chi fe yn y manifesto? Mae o rhywbeth sy'n werth i drafod, mae o werth i drafod. Da ni am roed ambell i beth i fewn i godi trafodaeth. I chi'n gaddo pobl pethau i'r etholwyr, a nawr chi'n gweud, o na, jyst syniad yw na. I chi'n gwybod am economi llwyddiannus, rhywle arall yn y byd sydd wedi trial hon? Mae'n debyg na does na, ond mae rhywbeth sy'n werth yn y barn ni. Trio nhw fe yn America, chi'n gwybod ni? Rhywbeth sy'n werth i drafod. Oedd yn drychineb eich yn dyna fo felly, diolch yn syniad mor dda na chdi. Yr her i Blaid Cymru i berswadio bobl i bleidleisio drosto chi, beth sy'n mynd i ddigwydd os na Senedd Grog? Pwy sy'n mynd i fod yn y trafodaethau gyda'r cedwadwyr neu'r tyriaid? Ieuan Wyn Jones sy'n arweinydd yn y cynulliad, neu chi sy'n arweinydd yn San Steffan? Mae pobl yn drysu pwy sy'n ar y pen yn Plaid Cymru? Dwi'n clywed hyn bob etholiad, bod yn onest efo chi. Mae Ieuan a fi yn siarad efo'n gilydd bob yn ail ddwrnod. Mae o'n Llundain yn Mae'n posibl oedd Senedd Grog cryf iawn yma. Oes. Felly pwy sy'n mynd i fod yn y trafodaethau? Chi neu fe? Y ddau ohono ni. A mi fydda ni'n deall yn gilydd i'r dim ac yn wir efo seil bendith y pwyllgor gwaith. Fydda i ddeitha chi rwan, mae'n nyddiadur i'n glir o'r diwrnod y bleidlais ymlaen am wythnos, achos os daw i adeg hynny fydd na drafodaethau dydd a nos am wythnos dwi'n reit siŵr. A dwi'n barod amdani, ond mae Ieuan wrth gwrs yn barod, a mae'r pwyllgor gwaith yn barod ar gyfer y posiblwydd yna. Bryniad, Liana. Elfyn Llwyd, diolch yn fawr am siarad ni heno. Diolch yn fawr i chi.
A dyna ni am heno, wythnos nesaf fydd y blaid lafur o dan chwyddwydyr Ruth Parry. Mae dyled y wlad yma gyfystyr a 56 o filoedd o bunnoedd i bob tŷ. Gai atgoffa chi y ffaith bod y problemau dyn ni cael dros y 2 flynedd dwytha wedi cael eu creu yn America. A fyddai am Harc y Scarlet sy'n glywed gan roi o leisiau lleol Llanelli. Ymunwch â ni felly nos Lun nesa am 8:30 ar S4C. Ond am y tro, nos da i chi gyd. Yr etholiad agosaf ar y noddaf i broffwydo ers degawdau, yr ornest ffyrnicaf, gyda'r pleidiau a'i harweinwyr ben a'i gilydd. Holl gyffro'r ymgyrch, yr herio a'r dadla, y clecs a'r celwydda. Egef 99, nos Fercher am 10 ar S4C. Nesa heno, Barcelona yn erbyn Esbaniol ac Inter yn diddanu Juve ar sgorio. Yna taith llawn hireth a gofid am 10 munud i 11 yn fo fi ar MC. At Jordan's, we think inside the box. We start by using British oats from nature-friendly farmers we know and trust. Then, after 83 different recipes, Bill and David Jordan created the perfect crispy, creamy, crunchy cluster, which we then bake by eye to make sure you get delicious golden clusters. Jordan's Country Crisp. You can taste we care. Is your toothpaste giving you complete protection? If not, the problems stack up fast. And the main cause? Bacteria. That's why you need Colgate Total. Only Colgate Total is clinically proven to provide 12-hour antibacterial protection to help protect your mouth from all of these problems. Colgate Total, 12-hour complete protection. Cushell is the new name for Charmin toilet tissue. Same irresistible product, brand new name. Cushell. Give a little time for the child within you. Don't be afraid to be young and free. Undo the locks and throw away the keys and take off your shoes and socks and run you. La, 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 la. Give a little time for the child within you. Don't be afraid to be young and free. Run through the meadow. Unveiling 3 new Toyotas with a 5-year warranty or 3 years free servicing. Your choice, our promise. Listen, love you. What one? Ooh, go on then. Naughty. 11 calories of naughty. Oh, yeah. Emma, I thought I'd find you. I love you. Maltesers, the lighter way to enjoy chocolate. Siop fferm o Bredig, Cwm Cerrig, busnes teuluol yng Nghalon Sir Gar. O lysiau a ffrwythau ffres, cynnyrch llaeth a bara. Un cig fel ein cig eidion henffordd sy'n cael ei fagu dafliad carreg o'r siop a'i hongian am 1 dydd ar hugain yn ein stafell oer. Ymdrechwn i gynnig cynnyrch o'r safon ucha, o'r cae i'r ceg gyda o leia 80% o nwyddau o Sir Gar. Gallwch brofi'r holl fwydydd blasus yma yn ein bwyty a cherfdi a gall y plant fwynhau ein maes chwarae. Cwm Cerrig, 5 munud o croissants. Lunch on the go giving you indigestion? Here's a cool way to get fast relief. Rennie Ice. How cool is that? And also available in a pocket pack. How cool is that? And I'm so tall. You raised me and then you let me. Barocca. You, but on a really good day. You know how it is. Some mornings you wake up, but you still feel half asleep. So why not kickstart your day with Twinings full-flavoured English breakfast tea? Twinings. Discover the art of tea.
Here's Lenny! A bad night's sleep at some hotels can really make you grumpy. But with ensuite bathrooms and comfortable family rooms for 4, you'll always sleep well at Premier Inn. Rooms from just £29 for short breaks. Premier Inn. Everything's Premier, but the price. Ymunwch a fi a fy ngwesteion, Catrin Mara a John Pierce Jones ar O'r Doc nos Wener ar S4C. Mewn I gefn y rhwyd nawr mae Morgan Jones a sgorio. Can mlynedd a hanner yng Nghalon Cymru. Diolch! Noddi'r sgorio ar S4C gan Principality. Na, tydi llwch y llos gyfynydd heb yn rhwystro ni rhag dod ar gorau chi o'r cyfandir. Croeso I sgorio. Ia, noswaith a chi ac yma'n westeion yn y stiwdio, mae yna fynydd o amddiffynwr o Lanelli, Wyn Thomas, a chyn ymosodwr ffrwydrol sydd dal llawn tân, Malcolm Allen. Mi fyddwn ni'n troi at rogia yn y man, ond yn gynta, tan gwyllt o Serie A. Ar ôl cael ei disodli oddi ar frig Serie A ar wythnos diwetha, roedd na her anferth